Il buio fa paura Oh cazzo Dove sarete il prossimo Natale? A casa vedo Ah si? Si Dove? Eh penso al bagno perchè da due giorni è un cavo Ma poi passare il Natale saremo la prima passata Il buio è la casa Sai di chi? Non posso No Di venerdì mattina Fu venerdì mattina Super Saiyan Befana Ecco Super Saiyan Luce Sono Dio Luce fu Oddio Sono il Duce Dio è schifo Ma il Dio che ha a casa Mussolini? C'è l'lux mia lux E il Duce fu No Il Duce l'avevo creato per venerdì mattina Chi? Il Duce Cosa? Se gli animali accassi per giovedì Il Duce l'accaso per venerdì? Si Quando c'è via la sciolta c'è a casa Ma dove stanno andando? Ma chi sai Spider-Man? Spider-Man Spider-Man Presto Denver Spider-Man Qualcuno mi sa di chi è lezione? Spider-Man Oddio è arrivato Lui Easy E uno C'ha persicato Oh Attento a non giocare al fuoco Che giocare al fuoco si brucia È lì il fuoco E che è il cuore di no Un risultato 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 Sbarro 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 nell'armadio, perché? Io ce l'avevo stato Sì, che ce l'ho stato, oh no Io ce l'avevo stato Io ce l'avevo, ero, ero stato Io ce l'avevo, io ce l'avevo suso Dio E' un Pokemon, guarda, guarda roba E' un Pokemon Zoom Non si può zoomare, c'è ottavvicini Si fa vicini Oddio Guarda se è bello scappo, poi c'è al barbara Infatti è single Il Totem Gesù, la Madonna La croce Buttiamo giù sta croce, io son pagano Muore uno stronzola Sti lampioni Affanculo, ho preso tu al compito Un'altra volta Accidenta, esso è giù E' mio salvare, visto? No, se l'ho salvato una volta è sola Ma, incredibile, sono l'amore Oddio No, che c'è? Ah! No, gli scherzi Da Castagnoli, compita sorpresa Oh, che cazzo C'ho preso già In grammar and practice Eh, oh Because it's Christmas time How about speaking about Christmas Carol? And what about Christmas Carolina? La carola, la carolina di Natale La carota di Natale Dio testa E' buono Oh, oh, parlami l'inglese ora se tu ce la fai Continua un po' la cringlese all'inferno Ahahah Ci mettiamo all'inferno Ah, papà Vabbè, per fusti, eh C'è Mi sono immagini del video D'abbè di bello Ah, davvero Sono toglie ogni volta Anche se c'è il tuo fratello, lì Scheletrino Jack Skeleton Non c'è più Ma che cazzo Non l'ha buscato ai foco, fino a ora Si, nessuno l'ha buscato Oh, oh Per diventare un trofeo di rio Un sacco di un mongolo E' lui Sì, venga il riscaldamento Venga, grande cavallo, grande cavallo Grande Barbaro Grande Barbaro dove? Eh, perché è domenico Ah, eh Poi grazie Adi, eccolo Non è pieno di apparti Laias Eh, Laias, davvero Laiax Barbaro Ajax Ladidas Ladidas e Biasa No, a fare un picnic Attenzione cosa ha preso Una brocca di birra Un secchio Un secchio di birra All'Octoberfest E' un bidet davvero E' un bidet Può puli i pavimenti Dato di Foccare un studente E' il cencio che tu dai Di cencio usa le mie mutande E' un bidet E' un bidet davvero E' un bidet davvero Basket Case Laias Y' un bidet davvero E' un bidet davvero